nittak phate ngah lo tham lo khua zong hong lum zo lo ahih manin ah, biak Pasian thang. A masa in ah kong thul pah, kei bel lesson makai thei khol lo ka hih ciangin ah zong ka nial ni ahi in ah. Senpi thei lo maw, tua hi ciangin ah, ahi hang ah kei thei, kei tel dan le no i tel dan kikum ding hi zaw hang in ah. Tua hi ciangin ah Pasian in ah hong huh kei leh, ken bel ka hih theih nam te bawl lo hi ciangin ah, no zong hong huh kei ding, no telsiam ding a masa in hong kum lo hi. In ah tuni panpan in ah i lesson pen lesson thumna mah le, January kha 13 pan 19 ni kha. In ah i thu pen Pasian maw sum. In, a masa in ah i kammal sim khawm ni maw. Tua ahih manin Pasian in amah a sang pen munah lamto a, min khempeuh sangin thupi zaw min a pia hi. Tua ahih manin vantung, leitung le leinuai-a a om mi khempeuh in Jesu min pahtawi in khukdin ding uh hi. Jesu Khrist in Topa hi, ci-in lei khempeuh in pulak in Pa Pasian min a thangsak ding uh hi. Philippi a lian 2 a neu 9 pan 11 mah. In ah tukal i lesson Pasian maw sum in ah, a vekpi in ka sim ciangin ah kei tel dan, no tel dan a kibang hiam thei lo in ah. No e tukal a vekpi in gawm le bang na suah uh a. Tukal i lai i lesson khempeuh i gawm ciangin. Ken ka gawm ciang bang hiam cih leh, Pasian maw sum hi na i thulu pen ka gawm ciang. Hih na khempeuh a bawlpa, tua tawh, ama bawlsate koi teel zaw ding na, ci-in ken na suan. In, i deih mahmah sum a ti a kipan deihsa lamsa khempeuh pen ama bawlsa hi na. Ei bawl khat bek om lo maw. Hi na, aman, tua hi ciangin amah i teel zaw ding hiam, tua hi kei leh ama bawlsate i teel zaw ding hiam, ci-in ken na, a vekin ka chong ciang maw, tua dan in ka suai. Hi na, a masa in ah, i Lai Siangtho munte bel, i Late lian 33, so, metta mate le pawl om in ah, in ah, i, a kisapna om le lo, hong gen un la maw. Tua ciangin ah, i kum in, a yang ken, hong simsuk ziauziau lo ning in la, tua dan in na nau khan ni. In, ni khat ni sa, i Sabbath ni nitak a bang hiam cih leh, i bang kimu thei hiam cih leh Sabbath ni nitak a, i tua Luka lian 12 a neu 21, 20 pan 21 a pa maw. I na khempeuh an, hi ka an salte ka khol nading a ka an sal ka hel in ah a lian zaw lam ning ci. Tuzan lam an sing nei lam kithei lo nei hiam ci. Tua hi na, i tua tungtawn tawh kisai na tua tuni tak tua mu hi na. Tua hi ciang na khempeuh huaihamna maw. I tua hi ciang i nungtatna i nei i lam tua hi tak i tua hi ciang Pasian ading nungta ding maw, tua hi kei leh mihing ading nungta ding ci. I dan ci, ci. Tua manin ah, i hih tengah Sabbath ni nitak ah tua pen bang ci dia, Pasian ading a nungta leh i leitung ading in bel nungta thei lo hi. Leitung ading a Pasian i cihna leh hih leitung lamsang tawh bang ci dia, hih la tawh kikop thei lo maw. Tommi na kisem thei lo a cihna pen hi Sabbath ni nitak ah tua pen mu hi. Bang hiam cih leh hih tengah Topa tawh nungta ding na khentat ding na zekai leh leitung nate iplahna, sum itna in hong tuamcip ding hi. Topa Jesu, Pasian lei ding, tate hong tuamcip upna tawh nuntakna khentatna kisam hi. Pasian i cih in kua hi a, eite a dingin bang sem a, ama tungah bangteng leiba nei cih ngaihsun lehang, amah i zuih ding khentat ding hamsa lo hi ci. Hi na, tuni le hi Sabbath nitak ah tua ci phot ni la, tua ciangin ah Sunday ni, a tua ni Sunday ni ah Khrist in piangsak pa ci. A Lai Siangtho mun bel ken tampi tak om in tua lakah Late lian 33 a neu 6 pan 9, tua tengah amah piangsak pa in a, pakhat na mun i na a si a din nong simsak thei lo dia, Late lian 33 a neu 6 pan 9. A sim man nawn le sim ni maw? Topa kin hong sim ni ve. Topa thu in vante bawl a, amau aksi ompite ama husan tawh bawl a kibawl ahi hi. Amah in belte a sungah tuite hawmin vankholna innte ah tui thupi a koih hi. Leitung khempeuh in Topa kihta hen la, leitung bup a mi khempeuh in amah zahtak uh hen. A hang in amah pau a, a cih bangin piang hi. Amah in thu pia a ding kip hi. Tua piangsak pa hi na kilang maw? Hi na, mi pawlkhat in ah, ci, leitung nate bang ci dia, hi tengah mi kim khat in vantung thute bek hoih hi, hauhna in mawhna hi ci uh hi. Tua bang hi lo hi, leitung hauhna in mawhna hi pah lo a, Lai Siangtho in leitung nate manphatna pulak hi, a taktakin leitung nate khempeuh in Khrist a vive hi ci. Ina hauhpahna zong pen mawhna hi ci pawlkhat in ngaihsun kha maw? I hauhna pen mawhna hi lo. Abraham te khawng zong na hau mahmah maw? Tua ciangah Solomon te zong pilna hauhna ama Pasian piak mai na. A taktak a hi tengah ama i Khrist in piangsak pa cihna i sungah ama i deihna kei ngaihsutna bang hiam cih leh, na kha zong ama hi, tua ciangin ah tua pen i zat khiat leh tua lauhuai bek hi cihna maw? Tua hi na. Khat kong Abraham te hau mahmah ci leh, amau sum zong a Pasian ading tawh buai man lo a sum zong uh a hau ahi a, a lawh a sep man uh a hau ahi a, Pasian in hauhna a piak ngiat ahi a, na koih ci dan. Solomon bang bel kei theih dan a, aman pilna ngen in Pasian in hauhna tawh piak beh ci ven maw? Amau i hauhnate le ei leitunga i sum zon kaikai, sum bek khawl ni ngei, ahih kei leh pilna zong ngei ci a i kidelh tantante a kibang tam ci khat. Tel lo khat le a kician. Pasian in ah leitunga neihsa khawng dinga hong deih lo pen, a hau lo dinga hong deih lo, hih neihsa khawngna le huaihamnate in ah sihna ahihna, mawhna ahihna nangawn in tel lo maw? Tel lo in ah, Pasian deihsakna mihau tangvalpa, lenciang lo tung in ah, a hau tangval na khol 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 in a hang a tawntung nun ai ve, nuntakna tang le kum bang ding. Tua neihsate na khol kholna in neihsa i sum a, sum a zong mi khempeuh sum le pai leitung na khat a deih a zong mite khempeuh pen bang hiam cih leh buaina le siatna sungah om den tam zaw hi a taktak a mu thei hi leng maw. In ahi zongin ah Pasian hong deihsak in ah bang hiam cih leh nuntakna ahi ve a dik ah tua i zonzon leitungah i buaina ahi kei leh the great controversy a buaina pi pen bang hiam cih leh nuntakna le sihna ahi ve. A tawpna nuntakna in tuate khempeuh in ah i zonna khempeuh in tu laitak a ei mihing deihna khempeuh a tawpna sihna hong tun a hang Topa Pasian hong deihsakna pen tawntung nuntakna lampi a hong khai in ah tua tawntung nuntakna lampi pen bel a taktak a nei pen pan in a si pahpah leh a hah a zawng khingkhel a a tawntung a nungta pa pen koi na teel lo tam. Tua ci dan e maw teel thei ding dong kisam tak hi teh. Hih na i khawlkhawl Solomon hong hau mahmah in ah hong hau mahmah teh hauhna le minthanna hong deih luat teh bang ci tax hong tamsak in tua khit teh Pasian min hong dai kik leuleu ci dan e. Ci dong dan ciang in ah gen nopna bulpi in ah Pasian in hauhna pen hong pia nuam ahih ciangin zong a thu sungah hauhna om in tua a thu tawh i om kei leh ei pen mihau zong hi nawn lo, misite mawhneite kihi tua na hong kithei nawn lo cih dan in ah kei bang a tomin mu ing. Pasian i nungzuihna sungah leitung mahmah zong sukdawngna om sa tuan lo kei bang min, pastor gam ngah kei leng sum nih sum dawng hang a cih ngaungau hang maw kei bang tua cih sa dek lo. A hang la zui zo tuan lo, ka theih gige hang zui zo tuan lo, tua ciang thanem kisam om e. Pasian nu a, Pasian a zo a, Pasian i ci bang a mangte pen leitung a zong, hih leitung na a sem tuaktuak veve tuak a pen Pasian a zuite mah ta zo veve lai zong, hampha zo le veve lai napi in mawhna in tua bang mi mah hong huh cip in hong gak cip in sum deih lo khempeuh a kipan sum zo lo khempeuh lo a nuntakna nopna pen man kei zong in ah, siatna in nungzui ngei lo hi ci khat. Tua dan in ah kei bang ka mi. Tua sutdawng, dotna pen Abraham bang hang a hau hiam, a zon hang hiam, ahih kei leh Pasian piak ngiat hiam cih tawh kisai bel, a phi lian zong en nei khol lo kha in ci ni. Ahi hang tua i lesson hilhna ah, a deihna bulpi ah lesson hilh tang gen, a patna gen bang lianin Pasian umte zong kihau thei tham in. Ahi hang hih takah Pasian i hauhna pen Pasian in zong pia thei in, dawimangpa in zong pia thei. Ahi hang hauhna, leitung hauhna i cih pen, lesson hilhpa Phaipi in hong pulak masak pen a huampi a lesson i ngimna bulpi ci ni maw. In a piangsak khat om in, hih lai-ah zong a thulu lian ah tua Monday ni a pen ah piangsakpa a ci in Topa Jesu hi lian in tua ama piansak hi, amah teel zaw ding maw, ama bawlsate teel zaw ding maw cih tawh kisai idea hong guan nuam e. In Abraham in a hauhna pen a phi nei lian lo maw. Ahi hang bang hi ta leh a hau a i zawng zongin Pasian nusia lo ding a ci nuam ai diam ci khat maw, idea maw. Kei cih nopna, kei ngaihsutna pong a maw, i ngaihsutna. Abraham pen aman hauhna lian ei dan in ah i pumzona um lo e. Pasian a um maw, Pasian a zuih ciang, Pasian kisamsa ciang, amah hauhna pia zaw hi a ci maw. Ka ci dan, ka ci dan. Tua ciang a i theih ding ah Pasian thu sungah pen hauhna om in, Pasian thu en a taktak a tun bang hiam cih leh hauhna deih in ah Pasian thu deih lo. A taktak a Pasian thu sungah hauhna om khin in, Abraham pen a hauhna pen Pasian thu tua in ka gen lo. Citakin thuman in hoih taka na a sep a, a hanciam ciangah Pasian thu hi ta, Pasian citakna le Pasian pen a citak mahmah. A lungduai genna Pasian pen citak mahmah in, gilci mahmah, a thawk neng, a neu penpen te nangawn pen bel design ama ahi ci ngiat e maw. Tua ciang citakna le thumanna tawh hong tua en nei lo pi na, en nunga zong ka gen. Zomite pen hau a bei thei lo hauhna zongin hauhna i thuman, thuman thutak le hauhna thu pen deih lo hi ka cih pen. Tua tawh kibang ve. Tua thu ngen, thu ngen ngen no, Pasian ka mawhna maisak in ci Pasian. A mawh, Pasian i mawhna hong map map lel din, ei mawhna sungah hong om din, en mawhna pen sem sem ding pen ut i ve. A mawhna i sep pen bang hiam cih leh, mawhna i sep pen thupha om ngei lo ahih ciangah en sianthona nei in ah, tua tawh hi leh pen thupha kingah ding hi napi in en tua sianthona le Pasian i hoihna pen nei lo. Tua ci in Pasian thu sungah hauhna, a tawntung hauhna a om hi liau in leitung Satan a sang Pasian thu a zong leitung a zong a phazaw ahi ding, a phazaw ahihna lam pen i tel theih dingah i leitung mahmah zong en gamdangte sangin Pasian thu a pha mang zaw pen bel i omna khawng pen i lamsang tawh pah le le maw tel theih dingah, tua dingah eite zong mite a dingah khuavak dingah Pasian thu koih na pin. En Pasian thu deih lo ciangah bangci khuavak lo na sum nung tui tai na sum pen hi Pasian thu ken tel tel hi. A om omna i pai thu tua hi diau. Dang gen om la dia. Ina, kei a bel tom sesen liau ina. Ina, hi Sunday ni a kei thukhupna bangci kei am ci leh. Sunday ni a bulpi ka zon ciang bang kei am ci leh. Khrist in piangsak pa hi. In tua ciangah na khempeuh piangsak pa pen Khrist hi na. Ahi hang piangsak pa i belh loh ciang piangsaknate i upna ki-om kha hi cihna dong a. Tua ciang hi ka pen piangsak pa pen Khrist ahi lam hong langsak hi na. Tua pen ama piangsaknate i lunggulh luat ciang, piangsak pa sangah piangsaknate i lunggulh luat ciang a tawpna maw. Bang hiam cih, ahi zongin mihingte in tua nate zatkhialh teh tua nate in hong uk hi. Pasian in nate a bawl in ama minthan nadingin a bawl ahi hi ci. Tua ama minthan nadingin a bawl pen en i va zatkhialh gel a tua na, tuate in ei uk suk ahih ciangin a bawlpa nangawn kimangngilh maw, kithei lo hi cihna. Tua tawh sawm a mi Sunday ni pen maw. In tua ciang Monday ni, en Topa ni Monday ni pen Pasian Tapa, mihing Tapa ci. Ina Pasian Tapa, mihing Tapa hi na, tua pen hih sungah hih bangci le hih tengah hih J.I. Packer, Knowing God a cih tua sung, tua i genna Pasian in mihing in hong piang hi cih thu sangin a lamdang zaw thuthuk om lo hi ci. Pasian in mihingte a hong itna, a hong hehpihna, a hong lunghimawhna kilangsak dingin Jesu in hih leitungah mihing bangin hong piang hi. Pasian in a bawlsa nate cingin kem hi. Hong itna thu Jesu in hong lak hi. Ahi hangin a Satan in a tuate pen i Pasian in, ahi zongin Satan in mihingte Pasian tawh kigamlat nading na sem hi. Satan in Pasian mudahsak hi ci. Hih tengah Pasian Tapa mihing i thulu nuai-ah tua teng ngom suk in ah in tua in ah i Lai Siangtho mun pen Mate lian i 19 neu 16 pan 22 sim leng tua dena lawm nung i gen maw, i a hau khang lo mi hau pa tua thu kimu thei. Ina i tua hi na hih thu sungah Pasian in ah ei hong itna pen Jesu tungtawnin kilangsak ahi hangin ah Satan in tua i tua pen a kilat loh theih nading a Satan in ah i Pasian in bang ci a i Pasian in leitung mite hong it lo hi, Pasian in leitung mite hong mudah hi cihna thu hong guan in ah i hauhna tawh tuate hong melh ci mai ni maw, tua dan in cina tua ciang leitung nate it luatna in, leitung nate i it luatna in ah bang hiam cih leh thuman muh ding hong dal hi ci e. Tua in a hau khang lo pa bang en pak leng leitung i nate it luat cianga Topa Jesu tawh a kimuh cianga amah maigumsa pusuak hi ci maw. Tua ai cianga bang i hih tengah bang hiam cih leh, a hau khangnopa Topa Jesu tawh kimuh ciangin bang hangin dain pusuak hiam cih leh, a neihsa itna hangin leitung nunna suplawh ding ahih man hi zaw hi ci. Tua hi ciang i neihsa i dah nawn leh leitung nate suplawh ding i hih lam i theih ding maw? Ina hih ken bel tua Pasian mihing tapa cihna sungah tua dan in ah khen suk ziau le ling in ah, no e le bang gen nop na nei ve ua hi Pasian tapa mihing na cihna. I hauh mana zong Pasian kigamla i khin tuan lo. I zawn mana zong Pasian tawh i nai i tupa thei tuan lo. In Pasian a zong i hih leh i hauh zong Pasian tawh kigamla na i khah tuan lo i cih khat. Tua leh hih thulu ah, tua J.I. Packer i at bang lian ah, mi kipilsak semsemte in dotna dong ai ve. Mi kipilsakte in dotna dong in, a dotna mi in phi lo in, phi thei lo. Ahi hang amah kidong le zong amah in phi thei tuan lo. Tua khat in hih Lai Siangtho sungah upna tawh i san ding hon khat a om te lakah hih ai ve. Pa, Pasian pen, Pasian tapa, mihing tapa cih, Pa, Tapa, Kha Siangtho thu tawh kisai. Kuamah in telsiam lo. Ahi hang i telsiam nadinga Topa Jesu hong pai pen, Topa Jesu in hong gen teh ama cih bangbang i upsuk ding khat, tua ciang khat om ai ve. In tua mun takah bang i sam hiam cih leh, Topa Jesu in hiah a nih a, a khin khaina, dawimangpa in Pasian pen hong musak khial den ai ve. Pahtawi mahmah, dawimangpa in Pasian pen a pahtawi mahmah bangin ahi hanga hong musak khialhna khawng a tampi omte lak bangah gentehna in, i upna bangci dia, misi thu khawngah gentehna i doctrine te ah, Pasian in hong damsak thei hi, muang lo maw, muan mai mah, hong damsak, hong damsak mai in te mate. Tua hi i sihna pen Pasian bawl hi ci-a hong koih kik khawng, mi tampi tak pen Pasian tungah khasia liang hong koih i gen zel maw. In tua bang doctrine tampi tak Pasian pen mihing hi, Pa, Tapa, Kha Siangtho thumkhawm Pasian hi cih pen mite ngaihsutna lak kitel lo. Tua kitel lo pen tel sawm leng tua tak pana dawimangpa in gal hiam a hong zang cih maw. A diakdiakin tua i Pa, Pasian Tapa, mihing Tapa cih pen Jesu in hong hilh maw. Gen nop i nei na le Monday ni. Hong kei le Tuesday ni pai pah ni maw. Tuesday ni Khrist in Honpa ci. Khrist in Honpa in a, Lai Siangtho in hih tengah lesson hong dong maw. Khrist in bang panin hong honkhia hiam ci. Tua dong maw mi hong dia. Yang bel thei i gen lo hang i theihsa veve maw. Khrist in bang panin hong honkhia hiam ci lo. Ina, i Adam pan, Adam le Eva pan a i lawh i leiba pen sihna Khrist in hong honkhia maw, tua leiba pan ina. Hih takah khat i dong a sin, midangte in a tel thei het lo khat, gentehna in, thukham zuih lo, zawh loh mana Jesu si hi cih pen ei teng lakah i tel kim takpi hi a, tua khat. Jesu hong sihna pen Adam le Eva in thukham a zuih zawh loh man, thukham kizui zo lo hi, suah uh ahi ve. Tua pen no koi ci ngaihsun a kum nuam om hiam? Tua tawh kisai, step to kai, tua i thau kana koih 474, tua a gen khat kisai. I Pasian Tapa, simkhawm tu mah mate, mihingte mawhna na sih pen, mihingte i mawhna gamtat siatna teng hanga Pasian Tapa mate a lian pen pen, Pasian Tapa hong si mik meh, hong thawk mik meh, cihna a kiniamkhiat theihna ding uh lungsim mate, kiniamkhiatna lungsim a pai theihna ding mate, tua pen amau i Pasian hong deihsak le Kha Siangtho i lamlahna hi zaw inah, mihingte in tua ci lo inah i va kisialpih ding le, ei le ei mate kipahtawi a i diangdiang ding hi khol lo i, kiniamkhiatna i lungsim i neih zawh nading maw, tua hong phawksak le, hong gen sai. Mihingte in kizui zo lo le kei muhna, kei bang bel zui zo lo hi ing, ahi zongin ah kei zui zo lo man inah, Jesu hong si a, hong zuisak thei kik ding inah, amah in lampi le, bangci, amah in, ama dikna tawh zui thei kik nading le ama hotkhiatna sungah lampi amah in hong neisak, hong bangci, hong honkhia ahih manin ah, hih ka tansa, ka neih ngei loh, ka hih zawh loh pen Topa Jesu in a hih thei ding, a hih zo ding. Tate, tua hamphatna ngah thei ding inah Jesu hong hihkhia ahih manin ah tua in manpha hi. Cih, tua khit teh kei hih theih loh man le mite in zui zo lo ahih manin ah, tua pen beisak hi cih lam sang inah, thukham pen Topa Jesu in ah kizui zo lo ahih manin ah, hoih lo ahih manin ah, singlamteh tungah kiphiat hi cih peuhmah bel keng a, kei le kei inah ka hanciam ciang inah hanciam zo lo, zo lo. Ahi hang Jesu kha i hehpihna le ama hong tatkhiatna hang inah hih zawh nading ama hang, ama i dikna tawh i kicinna kingah thei cih pen lamen ing ei. Tua khit teh tu-in ka palsat zenzen hang inah aman hong bawl phat khit a, pa tun khit ciang inah a kicing inah nungta thei ding hi cih lamen ing ei. Kei upna mah tua pen kei personally telna hi. Dotna khat hong nawn ngei. A nial i hiam, a pom i hiam cih khat dong nuam ngei. Na cihte a nial i hiam, a pom i hiam? A nial i cih ciang a pen Pasian a nial i hiam? Pasian a nial i hih leh a lunggulh i hih hong kilamdang hi lo. Tua na dotna tel ken kei lo maw? Ka cihte, tua en, a kidang tel ken. Thukham i cih, thukham hong paipai pen, thukham zuih lahna hangin samsiatna, samsiatna panin Khrist eite tangin ka tel dan. A nial hiam, a pom hiam cih pen thukham a kizui zo hiam, a kizui nuam lo hiam? A kizui zo lo hiam, a kizui nuam lo hiam? Tua hi ka gen nop tu. Na thupi hih pen online khawng zong za zel hi ve. Tel hak kisa mahmah in midang tangten tel khol lo hi ve. Thukham zuih zawh loh mana Jesu si hi, popular mahmah maw? Hi maw, hi lo? Sorry, mahmah, thank you. I have, i dam na le i kum na min cin ma sa ko na. Hih thupi sa, bang hang hong ding zen ka hiam cih leh, Jesu hong gupna, hong gupna bang hang maw, i tel ding hoih. Online a kikhah ei le, a kikhah ma ei na. Khah ei na, khah lo ei na. Khah maw? Tua ei le, ei teng i zak ding hong thupi, online a i Zomi khempeuh zak ding hong thupi. Hih pen bang hang cih leh, huih lak a kikhah ei na, huih lak a kikhah teh, i thukham zuih zawh loh mana Jesu si hi cih pen mi in telsiam mahmah. tel nop zong sa, a hih ding zong sa, ahih ciangin vei kai me. Noah-te, Abraham-te in zong zui zo lo, Moses-te in zong zui zo lo cih khawng hong dong ning ei. Jesu pen thukham i zuih zawh loh mana si ahi a, ahih kei leh i zuih nop loh mana si ahi a. Eu, en ni maw, ei zong kigen leng i gen ding om dan ei cih bang tam lua e. Tuate kitelsiam lo e. Eu, en hi leng telsiam mahmah ding. Eva in singgah a nek mana Jesu si ahi na. Hi mah, nang le kei mawhna hang hi kei. Nang le kei mawhna i bawlna pen aman bangzah tak i bawl hang i kisik kik nak a i pulak le maisak theih dinga amah a na si hi. Nang le kei mawhna hanga Jesu si hi lo. Eva in singgah na ne kha in, Adam in na ne in, tua man bek a Jesu si hi ahi ve. Khat maw. A yang tua Jesu a sihna pen mi khempeuh a ding le amah, Adam le Eva te le mi ei ding khempeuh a dinga zong man nei si kik kul lo. I pulak nak le mai ziauziau, hong maisak nak le, aman hong sat nak le mai ziau gupna honkhua ngah ding i ve. A yang tu i kikupna pen Jesu hong sihna bang hang a, kua mawhna hang a, Eva in thukham a zuih zawh loh man ahi a, ahih kei leh a zuih nop loh man ahi a. Ngaihsun o maw. Eva in a gilkial a ne ahi a? Ne lo. Zuaupi a gilkial hi dek lo. Tua singgah tektek sim lo, singgah dang om lo ahih mana ne ahi a? Hi lo. Tua tekah nakpi tekah hi. Tua manin Topa Jesu hong sihna pen thukham zuih zawh loh man a si hi lo. Eva in thukham a zuih zawh loh man a si hi lo. A awlmawh loh man, a zuih nop loh man a Jesu si ahi a. Mihingte thukham a kizui zo lo ding, thukham a haksa hi lo ziam in zong ci mate. Thukham haksa lo hi. Ngaihsun o, dawimangpa in den a i cih mate. Dawimangpa in Jesu Pasian, Jesu Kha Siangtho hong muhkhialhsak nadinga na a sepna pen thukham a kizui zo ding hi kei a ci masa penpen kua? Vantung a dawimangpa hi aw. Tuate hi a, ei tengin zong thukham zuih zawh ding hi kei na cih khak uh leh dawimangpa a thauhkhan i ve. Sorry. Thukham a kizui zo lua, a kizui nuam lo hi zaw ahi ve. Tua hi leh hong gen lai ning ahi. Hih pen mun khempeuh ah kitel hak ahi teh, tel hak kisa mahmah ahi teh. Khat hong gen lai ning ahi. Thukham haksa mahmah hi. Zui hak hi. Ahih leh nambat 10 teng leh bulh pak sin uh leh. Kei dong a Pasian dang nei kei in. Pasian kei sim lo, Pasian dang nei in. Milim bawl in la bia, milim bawl kei la bia ken. Milim bawl in la bia in. A baih dia. Ka min zangkhai ngaihsut ken. Zangkhai ngaihsut in. Ka Sabbath ni siangtho sak in. Sabbath ni tang ken. Na nu na pa zahtak in. Na nu na pa zahtak ken. Bawlsia in. That kei in, that den in, na thah kei leh mawhna hi. Tua kua mi that zo thapai ding ei leh, mi that ma-in hat lo pian leng, a hatte hong phatawm lai ven cin. A hat lote bang kua that zo ding. Nu le pa mawhna bawl ken, eheu. Nu le pa mawhna bawl thapai ding. I bawl lote mawhna hi dingin, bawl hamtang ning ci leng, koi a ngah ding a. Ngaihsun o maw. Thukham Pasian in a baih mahmah hong pia in, a haksa lam tawh mite in palsat ahih lam dawimangpa in hong hei ahi ve. Ngaihsun o. Tun i gen nopna bulpi a dang hi kei. Tua teng kong gen teh, ei a mimal a ei haksatna, i mawhnate pulak leng kitel lo, buai gawp sau leng, i hun sau leng, a zungpi ah siklik, a zungpi ah khehkhia leng, Eva in a gilkial a ne maw? Hi lopi. Nek ding nang om lo a ne maw? Hi lopi. Bang hang a ne? Kiphasak, kipilsak, Pasian awlmawh lo, Pasian thu a thei lo maw? Thei mah. Pasian lam thei lo maw? Ahi hangin awlmawh lo ne, a zuih zawh loh man a mawhna bawl hi loin, a zuih nop loh man a mawhna bawl. Telsiam dingin Topa'n vang pia hen. Nak thupi, nak thupi, dawimangpa'n galhiamin zang. Hong telkhialsak, Pasian telkhialsak. Thukham kul lo suah. Bang hang, thukham kul kei leh, thukham om kei leh, mawhna a om dia? Mawhna om lo. Mawhna om kei leh, honpa kisam hia? Kisam lo. Honpa kisam kei leh, Jesu a kul hia? Kul lo. Dawimangpa in Jesu a nilkhiat nadinga a theory ama hong gen, thukham haksa kizui zo lo, thukham a kizui zo lo hi. Ei no, a kizui zo lo na, ka manna, Eva a khialna, Eva in a zui zo kei ve, ci a hi Pasian kiangah maw, Greek controversy sungah. Tua pen a zuau lam ahihna Topa Jesu in hong lak dinga hong paisuk ahi ve. Tua manin Jesu hong tatna pen, Jesu hong sihna pen, thukham i zuih zawh loh mana hong si hi lo in ah, thukham i zuih nop loh mana hong si. Ai kai, i zui ni, nih khat vei ci ni, en, thumvei khong i zui uh. A tomin ci ni, i lungsim sungah i si a, a teng ni hong deih mai kai ciangah. Jesu hong sihna pen, Jesu hong sihna pen, thukham zuih zawh loh man hi lo a, thukham zuih zawh loh man hi lo a, thukham zuih nop loh man hi. Thukham zuih nop loh man hi. Hai ci keng ei vekin. Jesu hong sihna pen thukham zuih zawh loh man hi lo a, thukham zuih nop loh man hi. Khat vei lai na sung. Jesu hong sihna pen thukham zuih zawh loh man hi lo a, thukham zuih nop loh man hi. Ken tua tawh kisai in ah kei thanenna ci ni, no, na bang ci mu diam ci ni. Thukham pen kizui zo hoihsa in nial vet keng. Tua khit teh kizui zo ding hi ci zong Jesu Khazih upna ka up manin ah Pasian hehpihna tawh Pasian in ah hong zuisak zo ding hi ci hong bawl phatna hangin ah ci lamen in tua upna tawh pai hi. Tua khit teh a taktak a ci leh hih sianthonate Pasian thukham bang hiam cih nangawn ken mihing tha tawh a tel zo lo pa ka hihna. Tua khit teh hoih mahmah napi in hih zo lo ka hihna kei le kei kitel, kei le kei in thei hi ing ah. Tua khit teh hih kei muhna Pasian thukham a zui nuam lo, a deih lote tangin bel Topa Jesu a si hang, ama si in kei upna tuate tangin si kei in a zui zo lo a mawh nei a kisa ta dingin ah Topa Jesu hong si hi ci dan lam khat in ah kei personal lakna maw, mi ka kapna ci bang hi lo. Tua dan in ah kei bang te maw kai le tua dan in ah i thukham bel hoih mahmah. Tua khit teh Pasian zui ding thupi sa mahmah. Ahi hang zui zo lo. Topa Jesu hehpihna le ama i singlamteh bek mah pen bel kei dikna, kei kisak theihna hi inteh ci-in ah, kei lametna le kei muhna dan hi. Dena na gen pa. A kuata ding si, a kuata ding si lo hi ci. Thukham a nial ta dingin ah Topa Jesu in bel, Topa Jesu sisan bel luang lo, a nial ta dingin maw. Thukham deih lo ta, thukham nial lo, nial ta dingin Topa Jesu sisan bel luang lo hi ci kei upna. Lo koi ci ngaihsun tua. Jesu hon khat ta dingin si in, hon khat ta dingin si lo hi ci koi ci ngaihsun. Tua bel amah upna hi, Lai Siangtho gen hi kei in maw. Phamawh kei in, ahi hang. Tua tawh i buai khak loh ding aw. Amah upna bek hong ci ahi aw. Lai Siangtho in tua ci lo. Mi khempeuh a ding a si. Na up hang nang a ding a si. Na up loh hang nang a ding a si. Na do hang nang a ding a si. Na do loh hang nang a ding a si. Na up hang thokik ding. Na up loh hang thokik ding. Mi khempeuh thokik ding. Amen. Nuntak tawntungna pen na up le bek nuntakna ngah ding. Na up kei le nuntakna ngah lo ding. Khiatna nei tham ding e. Khiatna nei lo ci ciang na tawntung nuntakna ka cihna maw? Tawntung nuntakna ka cihna. Tua tawh kisai i buai leh kum kik ni aw. Hih tua Jesu hong sihna hangah thukham kizo hi a cite, amau i muhna maw, a view khat uh, kei i muhna khat ah, bang hangah amau tua ci ngam hiam cih leh, Jesu pen Eden huan pana hong si ahih lam a hong tel lo, nambat khat. Bang hang hiam cih leh, Jesu hong sih masiahsiah tuuno kigo maw, thukham kizui ci ni. Kizui in ah, tua teng khempeuh kizui teng amau mu lo ahih ciangah, tua thugengente a deihna uh pen, Topa Jesu hong sih ciang thukham kul nawn lo a cih nopna uh pen, tua thukham teng a gen nuam uh tel lo ahih ciang maw, Jesu pen Calvary pana hong si pansa e. Tua hangah amau Topa Jesu hong sih ciang thukham a cihcih uh, tua view khat maw. Ang den a siapa i gen pen, ei, Lai Siangtho thu e maw, a man e. Amau tua tel lo ahih ciangah, tua khat maw, amau tel lo. Kei maw. Lungdam e. Ina, i Tuesday ni gen nop om lai le. Om kei le Wednesday ni pai ni maw. A am Pasian ci. Ina, amah pen na khempeuh a thei Topa, pasiante lakah amah tawh kibang om lo, ngaihsutna le zia le tong kibang lo. Amah a man Topa, Topa tawntung kumpi ahihna, ahih ciang leitung, bangci le lei, amah kumpipa, tua ciang a heh ciangin leitung teng kiling in ah, kuamah amah lang a pang zo lo hi. Tua ciang amah pen Pasian, zuau gen lo Pasian hi maw. Tua hi taka i Lai Siangtho mun teng tawh tua kong kaih pak in ah, ina, hih hi napi in ah, aman ei tung pana deih khat nei hi. A am Pasian ahih manin amah na khempeuh i ukpa, Topate Topa, Pasiante Pasian in ah bek tham lo a, a bawlpa hi napi in ah, aman ei sungah khat deih. Ei muhkhiatna maw, ei kiang pana i kiang khat ngen hi. Tua ahih manin ah, Pasian in mihingte kiang pan i itna, lungsim, ngaihsutna a hong ngahkhiat nadingin hanciam hi ci. Tua hi in Pasian in, keimah in a am Pasian ka hi, Paikhiatna lian 34, lian 14. Ina Pasian in pen ei mihingte pen suak taktak a teel thei ding hun pia maw. Tua hi ciangah en bang teel ding hiam? Lai Siangtho in ah, ka ta aw, na lungtang pia na cih pen maw. Tua tawh kizom in cin. Kei ngaihsutna hi in ah, hih a am Pasian cihna sungah amah pen na khempeuh neipa, bawlpa Pasian, pasiante Pasian hi napi in ah, aman ei tungah nget ngei maw, tua, kei hih a vekpi ka song ciang tua thei ni in ah, i gen nop na neu na hi Wednesday ni a. A Lai Siangtho hong sim le, ama min a am ahi Topa, a am Pasian ahih manin Pasian dang khat peuhpeuh bia kei un. Pasian in mihingte suahtakna hong pia hi. Tua manin amah bia ding maw, bia lo ding? Hih laitakah dawimangpa kawk ahi. In Pasian in na a sak penpen David Cordova si a gen. dawimangpa le Jesu kidona maw. In dawimangpa in kei hong bia in cih ahi pen kuamah bia kei un, tua hi le sen a zong Pasian in keimah Pasian in a piangsakpa hing ci kei in ei mihingte tungah hong gen hi lo maw. Amau kitawm hi. Hi takah a am Pasian hing a cihna hong bawl ahih mana, ama a hi ahih mana hong it in hong am maw. Ei a hi lote i am lo ding maw. In Pasian in kei a hi teh ci ahih mana hong am cih ka mang maw. Ken kha tua am tawh kisai i lengtong kau khen i gen dan a, bang a, kei ka, a cian kong lo cian sa ciang tet dan a cih dan i hi lo ding maw. Pasian ei a mahmah i ciang a, a cian kong a Pasian nasem khawng le a cian kong a Pasian nung khawng a zui i hi lo ding a am tua in tel ing e. Ina, Thursday ni pen a nei taktak ci. Ina nga lesson bang yam ci. Kei a hi ka neihsa hi cihte pen i bangmah i nei kei hi. Tua hi in amah am, tua hi mah taleh leitung tawh kipawl hi in neihsa uh kei a hi, ka neihsa hi ci kisiappih uh hi. Ahi hangin hih in kikhemna taktak hi. Tua bangin leitung hauhna neihsate kei a hi a ci pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Nate a nei mihing hi loin Pasian hi zaw hi ci. A nei taktak pen Pasian maw. Ina Job a lian 38 a neu 4 pan 11 te ah, leitung ka bawl ciangin nang na om hiam? Cihte pawl maw, tua ina, tua hi ciangah hih, bang ci dia hih Thursday ni hong hilh thu pen bang hiam cih leh khat vei kei neihsa, kei nei ing a, kiphatsakna tawh kei a hi, kei neihsa hi, ka ut leh pia ning, ka ut kei leh pia ning cihte pawl, pia kei ning cihte pawl maw, te pawl ki-om thei. Ahi a taktak pen hihte khempeuh nei taktak pen Pasian hi cihna hong laksa in hih Thursday ni ina. Ina mihing in hih thu a nial zo in na khempeuh Pasian neihsa hi. Mihing in hih thu a nial zongin na khempeuh Pasian neihsa hi. Pasian hong piak thupha neihsa hauhnate amsum nopsak nading in a zang mi khempeuh in tua thupha a zatna uh Pasian mai-ah sittelna thuak ding uh hi. En zin luai lai-ah sung maw, tua ina i a citak lo mi in Pasian neihsa nate amsum nopsak nading bekin zang hi ci. Tua hi ciang na khempeuh en ei amsum beka i zat leh pen a citak lo mi i hihna kitel maw. Tua hi na a nei taktak pen kua hiam cih leh ei hi lo in a na khempeuh a nei taktak pen ka inn, ka mawtaw, ka van, ka neihsa sum le pai ci. Tuate ka piak ahih leh tuate keima hu i ve i cih phak leh tua pen hoih het lo in um hi lesson tungtawn maw. In Thursday ni pen tua ciang hi na, nai dong cing tai na, belam na nei uh a, kua le. Thuhilhkikna lian 10 a neu 14. Leitungah, leitung le a sunga om na khempeuh Pasian a hi ci maw. Late lian 50 neu 10 ah, gamtak gamlak ganhingte khempeuh kei a hi ci. Singkung khempeuh zong kei a hi ci. Ezekiel a lian 18 a neu 4 ah, mi khempeuh kei a hi ci. Haggai a lian 2 a neu 8 ah, mun le kham khempeuh kei a hi ci. Pasian in na khempeuh kei a hi a cih khit nungsangah, Jesu in sun 40 le zan 40 a na tanna Satan in hihte na deih leh kei hong pia, kei hong pia ziau na cihna Satan i zawhphuahna kilak mate.